היינט גייען מיר זען די גרעסטע revolution אין child development אין ארץ ישראל. שלום עליכם מורי ורבותי, גוט מארגן, אונז זענען אנגעקומען יעצט אין מאה שערים אין בית ישראל, די גאס הייסט רחוב אויערבאך, און אונז גייען יעצט ארויף אין א ישיבה צו meet ן א very special person. מען לאזט שוין אריינגיין, קום. שלום עליכם, גוט מארגן, וואס הערט זיך? כ'וויל נישט שטערן פון לערנען. אונז זענען אריינגעקומען אין שול ווייל כ'האב געזאגט פאר אז איך גיי meet ן אינדערפרי ווען מ'הייבט אן די טאג האט ער מיר געזאגט איך הייב אן אין בית מדרש יעצט איך ווייס שוין אז מענטשן גייען מיינען אה ס'איז פאר די קעמרע ס'איז פאר דאס וואס זאל מען טון ער זיצט און לערנט אונז זענען געקומען check ן אונז גייען ווארטן ביז ער ענדיגט לערנען אונז זענען אנהייבן אונזער טאג. שלום עליכם, וואס הערט זיך? לאמיר דא לייגן די זאך. וויפיל צייט לערנען ענק צוזאמען שוין? צען יאר? אהא. פארוואס דווקא די שול? וואס איז דא? מאור הנצח. זיי פארקויפן בענקלעך. טאקע? יא. אידן ארבעטן דא אין ארץ ישראל, וואס האסטו געמיינט? איך האב נישט געוואוסט אז מ'קען פארקויפן בענקלעך, כ'האב געמיינט מ'קען זיין א גבאי אין א בית מדרש. אלעס קען מען. פארקויפן בענקלעך? פון ווי ברענגסטו עס אריין? האסט געהאט פון די קאמפאני שעפטשער? שעפטשער? ניין. זיצט אין שיקאגא. רבי עקיבא לאמיר גיין. okay we're going. ווי גייט מען יעצט? מיר גייען אין מעלה, אין אפיס. מעלה. לחיים. ס'איז די אפיס פון מעלה, ס'איז דא דא צוויי מינוט אוועק. וויפיל יאר איז דאס שוין דרך אגב, מעלה? 12 יאר. 12 יאר, בלי עין הרע. איזה מקום, בלי עין הרע. אט אזוי. מעלו איז די ראשי תיבות פון מרכז עזר לילד החרדי. אה, כ'האב געמיינט מ'נעמט ארויס די מעלות פון די קינד. ס'איז מ'נעמט ארויס די קינדער מעלה מעלה, יעדע therapy וואס זיי דארפן האבן, צו ס'איז speech, צו ס'איז physical, צו ס'איז reading, צו ס'איז muscle פראבלעמען, צו ס'איז vision פון די אויגן. ווען האסטו איינגעזען אז דאס איז א זאך וואס דו ווילסט טון? 12 יאר צוריק, א קרוב משפחה מיינע האט זיך געמוטשעט שטארק מיט א קינד, און אריין צו כל מיני טעראפיסטן וואס האבן געזאגט אז זיי האבן ארבעט מיט די קינד ביז די חתונה. האט אים געשיקט אין כנפי נשרים, אין כנפי נשרים אין מאוחדת, און ער קומט אריין דארטן, דער קינד רעדט אידיש, די טעראפיסטן רעדן עברית, ער קען זיך נישט צאמרעדן, ער רעדט שוין נישט אז ס'איז נישט קיין היימישע טעראפיסטן, ער האט אנגעהויבן צו זוכן טעראפיסטן וואס זיי רעדן אידיש, אבער זיי קענען מאכן די דזשאב, נישט זיי גייען האבן ארבעט מיט די חתונה. אבער דער איד האט געקומען האט געזען די זאך, האט ארויסגעהאט אז דא איז דא א מורא'דיגע פאטענציאל צו העלפן טויזנטער אידישע קינדער, ער איז רבי יואל וואלדמאן פון ווילאמסבורג. איין מינוט, איין מינוט, איין מינוט, איין מינוט, דו רעדסט פון יואלי וואלדמאן פון ווילאמסבורג, יא? איך מוז אריבער קומען אליין קיין ווילאמסבורג און meet ן מיט יואלי צו הערן first hand פארוואס ער איז אזוי passionate וועגן מעלה. Let's go! איך האב ברוך השם א שטוב מיט קינדער, און איינער פון מיינע קינדער האבן געדארפט עקסטערע help, און מיט אביסל help ברוך השם, דער אייבערשטער העלפן ווייטער. אין ענגליש זאגט מען, ounce of prevention is more than a pound of cure. און basically if you get it in the right time, האסטו גע save ט דער קינד לעולם, האסטו געגעבן א chance אין life. און דא אין אמעריקא מאכט מען אויף יעדן קינד געלט, אין ארץ ישראל קאסט יעדע קינד, יעדע איינציגסטע קינד, יעדע מינוט וואס ער איז דארטן קאסט ער געלט. It reached a point ווי מ'מוז ארויסגיין raise ן מער געלט because די waiting list איז literally months און months אנצוקומען. הרב שנעק פון בת עין, ער זאגט מיר געווען איבעראל. געטאפט א וואנט, ער האט געהערט פון מעלה, געפארן צוויי דריי מאל אהין, ער זאגט מיר דער קינד איז top notch, אלעס האט זיך אויסגעארבעט, און פערצופאל. סאו זיי האבן זייער א unique און professional way וויאזוי זיי טשעקן אויס די קינדער. ס'הייסט א comprehensive program, זיי האבן א program וואס איך האב נאך נישט געזען דא אין ניו יארק, יעדע קינד וואס האט איין issue האט עפעס נאך עפעס, אדער אסאך מאל דריי אדער אסאך מאל פיר. די idea אנפאנג איז געווען דאס, און ס'איז געווען ס'האט זייער גוט געארבעט, אז אמעריקאנע licensed therapists וואס האבן חתונה אויף ישראל מאכן נאך די חתונה גייען זיי דארט וואוינען, זענען געבליבן אן ארבעט, זיי האבן masters, זיי האבן degrees, זיי האבן קענען אלעס, און זיי קענען אידיש, און די היימישע מוסדות וואס באקומען נישט פון די מדינה קיין שום support, האבן נישט געהאט וואו צו גיין מיט מיט די אלע אישוס, so ס'איז געווען א גוטע גוטע שידוך. איך וויל עס היינט אהער ברענגען די approach דא אין אמעריקע, דא אין ניו יארק, ס'איז נישט דא אזאנס, ס'איז דא פארמעגליכע מענטשן פון ניו יארק וואס זענען שוין געווען דא אין עטליכע פלעצער מיט קינדער און אייניקלעך און זיי קענען עס afford ן, פארן זיי אהין אויף ירושלים אויף א וואך און מאכן דארטן די evaluation און די therapy און פארן צוריק. לאמיך אריינלייגן, as we speak איז דא א אינגערמאן געפארן מיט צוויי קינדער, obviously ס'קאסט געלט, ער געפארן פאר צוויי כ'מיין צוויי טעג, basically דארט זיין צוויי טעג, ער געפארן צו מעלה און ער קומט צוריק. אה, דא האסטו לעפקאוויטש. רבי חיים יודל לעפקאוויטש פון בארא פארק האט געגעבן די א גרויסע שותפות אין די אין די אין אויפשטעלן די פלאץ, און מען האט פשוט דא אריינגעלייגט אויך אין די, מען האט אויך געמאכט אז די פלאץ זאל אויסגיין גוט און שיין, אז זאל זיין געשמאק פאר א קינד צו קומען, גייט אלע muscle פראבלעמען, אלע זאכן וואס די בחורים וואס פאלן אוועק, אלעס, און זאל קינדער וואס זיי מוטשען זיך אין ליינען. איינע פון די שטארקע זאכן. למעשה האבן מיר דא אויך איינער וואס איז עקסטער אין ליינען וואס קומט צוזאמען מיט developed therapist ווייל אזוי גיבט זי די אזוי לערנט זי, זי לערנט נישט אויס ליינען מיט א געוויסע שיטה, זי זוכט וואס די פראבלעם פארוואס די קינד ליינט נישט, ס'קען זיין אין כל מיני זאכן און לפי דעם מאכט זי א דיאגנאז און לויט דעם גיבט מען די therapy. דו ווייסט דאך וואס איך בין געקומען, איך האב א גוטע חבר, ער הייסט זאבי לעווי, אונז רופן אים זאבי, ער הייסט זאבי לעווי פון לעיקוואוד, איך האב נאך געלערנט אין חדר ווייסטו. so למעשה זעווי זיצט אין אמעריקע און ארבעט מיט די זעלבע מין זאך. דארטן מאכט מען געלט אויף דעם און דא באצאלט מען געלט אויף דעם. דאס איז די קליינע חילוק. און זעווי האט געפילט א שטילע special שייכות האט מען אנגעקלינגען, טו מיר א טובה, גיי צו יונה קלאפהאלץ מאך א episode just פאר מעלה. און אונז זענען דא. דער optometrist וואס ארבעט ביי אונז הייסט נארמאן אראנאוויטש. ער האט געלערנט צוזאמען מיט אים מיט קלייד אלעקסאנדער אין South Africa, און ער האט געמופט אויף לאנדאן, און ער איז געקומען דא אויף ארץ ישראל, איך האב אים געטראפן דא אין ארץ ישראל, מען האט געשיקט דעם, איך ווייס, מען האט געשיקט קינדער צו אים אין א געוויסע center וואס דארטן האט ער נישט געהאט די מאשינען וואס ער דארף האבן. דאס, דאס, איך זע די מאשין, איך גלייב נישט אז איך בין אין מאה שערים. האט ער געזאגט, וואס דארפט איר צו קענען העלפן אידישע קינדער זאל קענען focus ן די אויגן? און דא ביי אים קומט מען נישט פון גאנץ לאנד, אויב דו ווילסט א מינוט זעהן, איך קען דיר דא ווייזן. דו זעסט דא די number? 10,834 קינדער. קוק פון אלע שטעט וואס זענען געקומען דא, אחיסמך, אלעד, א מינוט, אשדוד, אשדוד, בית שמש, Children coming from all over in fact for therapies in under one roof. And it also offers a service in Yiddish for kids that can't speak Hebrew. Good, not like me. You understand English אביסל? He's British man, he's British. No way. I'm an optometrist, I work with Norman. Together in this room? No, I have my own room over Oh, you there. have We your own split room. the exams. We pride ourselves with doing the utmost professional work. Is there a celebration when they finish? Of course, they come back, the mother says he never could read a book. Now he's reading eating books. How does it feel? It's nachas. Over 10,000 kids you've helped. You know, you know what that is. Baruch Hashem. Thank you so much. Rabbi Norman. pleasure. All these certificates are from Australia. What else did you say? England, England, South Africa, South Africa, and Israel. and Israel. Can I know? You should also know that we're helping children now with a new technology, Meaning? meaning we have an instrument that measures the length of the eye. And through this, we prescribe special glasses to help that the number, the prescription, the, the, the short sightedness doesn't go up so much. So, Wow. this is a new technology, we're using it, we're getting good results. Okay, so obviously somebody has to actually come in. You actually do some work, so we'll get out of the way. This is something I do. Norman doesn't do, deal with this machine. What's different between this machine and Norman's machine? I mean, this machine has an extra feature, the main feature that measures the actual axial length of the eye. which is what we use That's to the new to technology he was trying to Yes, describe. yes, to to uh, rate the progression of of nearsightedness Ah. of myopia. איך בין דא די לעצטע דריי חדשים. Okay, לאמיר אריינגיין טאקע. דאס איז דיין room? ניין, אויך. אויך? פארוואס האסטו באקומען די גרויסע room? איך מיין ס'איז דא ארום טויזענט active cases? א חודש. איך בין פון חוץ לארץ, איך קום פון שווייץ, און וואס פעלט מיר דא אין ארץ ישראל בעצם איז די שילוב, די, how you say it in English, די combination, יא, פון professional, ס'הייסט אן קיין פשרות, צוזאם אן מוזן מוותר זיין אויף אידישקייט. ביז דערווייל האב איך דא נאכנישט געטראפן קיין איין ארבעטארער אן קיין degree פון א university אדער פון א proper high school. די זאך וואס טוט מיך די מערסטע מרגש זיין, וואס קומט מיר ממש צו טרערן, איז ווען איך ארבעט מיט עלטערן וואס אויך די טאטע און אויך די מאמע זענען מיט א נפשיות'דיגע מחלה, דאס הייסט אויף heavy heavy medication, און זיי שטעלן אויף אידישע שטיבער ווייל זיי האבן אויך א זכות אויפשטעלן א אידישע שטוב, און אטאמאטיש גייט געוויסע זאכן אריבער אויף די קינדער, און זיי געבן נישט אויף, ווילן help און אלעס טון אויף די קינדער געזונט אויפצוהאדעווען. דא גייט באלד זיין א סדנה פאר מנהלים פון חדרים. סדנה איז א workshop. א workshop וואס ר' ברוך קאלמאן וואס ער זיצט שוין אפ א, ער איז אליין א special therapist, אבער ער זיצט שוין דורך אפצופלאנען אלע therapies וואס מען גיט דא, און דאס גייט אריבער פאר די מנהלים צו קענען אמאל זען אויף א קינד וואס אינגער און וואס פריערט מען קען אים העלפן, זאל פארשטיין בכלל וואס שיקט מען, אויף ווען שיקט מען, פאר וועלכע therapist. דאס איז מנהלים פון חדרים? פון חדרים, וויפיל חדרים? דאס איז דא גייט זיין פאר פינף זעקס חדרים. און דאס איז יעדע וויפיל צייט קומען זיי? זעקס וואכן. דאס גייט יעצט זיין א סדרה פון זעקס מאל, זעקס וואכן. דא איז אריינגעקומען יעצט וויפיל מנהלים בערך? צען מנהלים. צען מנהלים. איך זעה אפאר פון תולדות אהרן, פון אלע מיני חדרים דא אין די דזשינסקי, געגנט. ברסלב, ספר מצוות, זיי זעען סאטמאר. אויס עכטע, זיי זיי זענען די עולם הרוחני, זיי זיצן און ארבעטן, זיי פאר זיי איז נישט געמאכט די גאנצע ביזנעס. כ'האב זיי געבעטן רשות מ'זאל מאכן א בילד. א בילד זענען זיי מסכים, אבער קיינער וויל נישט רעדן און קיינער וויל נישט דאס. פארשטיי, באט ס'איז אנשים חשובים, און ס'איז א גוטע זאך ס'איז געשען פונקט היינט ברוך השם. איך זעה אז מענטשן קומען דא אריין כסדר א גאנצע צייט. ס'איז א געהעריגע center. וואס איז א center דא? כ'האב נישט געוואוסט ווי busy ס'איז. מ'דארף שוין ארויסבויען ווייטער. מ'גייט ארויסבויען? מ'האט א פלאן? אין פלאן איז אלעס דא צו פארברייטערן אבער ס'איז ממש די פלאץ דא, כ'קען נישט ברענגען, כ'האב שוין נישט קיין פלאץ פאר נאך therapists צו אריינברענגען. דו האסט געזען ס'האט איבער 10,000 קינדער געווען נאר ביי די vision, געווען נאך טויזענטער קינדער ביי די development therapy. אבער די קינדער וואס זיי באצאלן צען דאלער א therapy, דרייסיג שקל, פינף און דרייסיג שקל, מיר קאסט א therapy 300 שקל. So וויאזוי באצאלסטו עס? דאס איז טאקע דא די donors אין אמעריקע, די אידן וואס העלפן אונז ארויס, וואס באגלייטן אונז. 600,000 דאלער א יאר וואס מיר דארפן שאפן, היינט צו טאגס פאר ווען מען גייט ווייטער עפענען נאך נאך פלעצער און פאר ווען ס'קומט עקסטערע projects. האבן קינדער וואס האבן געסטאפט די therapies. וועגן זיי האבן נישט די 35 שקל. 35 שקל, exact. איז דא נאך א קרן וואס יואלי וואלדמאן האט געעפנט, ס'הייסט קרן מעלת גיטל. די זענען אפען די לעצטע צוויי חדשים. דאס איז מענטשן וואס האבן applied. וואס האבן געבעטן און באקומען. און זיי האבן שוין באקומען אדער נאכנישט? יא, זיי האבן שוין באקומען. דא איז דא א speech therapy, אנדערע טעג איז דא דא א reading therapy, דא איז דא נאך דריי rooms, און דא איז דא א room וואס מען קען זען פון דא פון דא זען די therapy, און די און די די דארט אויף זען בעסער און די. דא קען מען אריינקוקן observation room, דאס הייסט observation room, דאס ווארט מיין מיין. רייט דאס א חלון? ס'דא א window צו אריינקוקן בשעת די therapist וויאזוי ס'ארבעט, so דא קען זיצן אדער א טאטע אדער צוויי טאטע אדער א אנדערע therapist וואס לערנט זיך. אהא very nice. דאס איז physical therapy? דאס איז physical therapy, yes. יפה. איך וויל אמאל די עלטערן זאל קענען זען זיי ווילן נישט שטערן די קינד, זען ווי זיי די דארפן קינד זאל נישט כאפן אז מ'כאפט אים, אז מ'זעט וואס טוט זיך. דאס איז איינע פון די rooms, אונז זענען צווישן sessions יעצט, so אונז כאפן זיך אריין, ס'דא דא א bunch rooms. רוב פון זיי זענען occupied מיט actual therapists מיט קינדער און מיר קענען גארנישט וויאזוי איז ווייזן. די therapist איז א מינוט די ארויסגעגאנגען? biggest challenge, די biggest, די therapist איז פאר איין מינוט ארויסגעגאנגען so אונז כאפן זיך אריין. די biggest challenge דא צו פילמען א גאנצע צייט און מייקל דארף זיך אויסדרייען פון רעכטס צו לינקס איז because ס'איז דא דא א bunch therapists וואס גייען אריבער און אהין און צוריק מיט קינדער מיט טאטעס מיט מאמעס וואס אונז watch ן אויף זייער כבוד. דא איז א music therapy. okay, איך בלייב דא פאר די טאג. דאס איז special געמאכט. אז מ'זאל נישט ארויסהערן אינדרויסן. Wow, ס'איז א music room! ווען האסטו decided מ'גייט קויפן א געהעריגע drum set? די טערעפיסטן האבן געזאגט האט מען געקויפט. האסט דא גיטארות? תראה את הדבר הזה. מה? כ'מיין ס'איז געהעריג גע tuned. וואס טוט מען נישט פאר קיין קינדערס? מאל האט זיך אנגעהויבן אין די קליין בילדינג. וואס איז וויפיל rooms איז געווען דא אינעווייניג? דא איז געווען פיר, דריי פיצי rooms מיט איין אביסל א גרעסערע, that's it. און יעצט וויפיל rooms האסטו? 12. אפילו די פאשקעווילן איז שוין געווארן מער updated, so מ'שמירט שוין נישט אזוי צען יעדער איינער האט געהאט איין אזא מודעה האט גענומען די גאנצע וואנט. מ'שמירט נאך אלץ. מ'מאכט אויך מ'שמירט נאך, אבער דאס איז שוין מער professional, ווייסט מ'האט צוזאמגענומען אלע מחאות און מ'האט עס געמאכט א professional וועג. ר' אביש צענווירט, וואס טוט ר' אביש? שלום עליכם, האסט א האלבע מינוט? א האלבע מינוט. איך וויל האפן אז איך העלף אביסעלע פאר אזא חשוב'ער מוסד. ס'העלפט פאר קינדער וואס זיי שטייען אונטן זאלן ארויפגיין מעלה. שכוח ר' אביש. קום קום אריין. און ביז דערווייל, דאס איז across the street, וויפיל מענטשן איז דא אין די הנהלה? די הנהלה איז אזוי, ר' אביש צענווירט, ר' ר' אביש, ר' אברהם סלונים, ר' יענקי יאקאבאוויטש, און ר' שמעון קרויס. פארוואס דארפסטו האבן א הנהלה? ווייל איך זוך נישט אליין, וואס ברייטער, וואס מער מענטשן העלפן ארויס, אין דעם איז די פלאץ געוואקסן, און צוזאמען גייט מען ארויף מעלה מעלה, ס'אזוי ווי זיי געבן א הכשר, זיי קוקן איבער יעדע זאך וואס דו טוסט. צוזאמען און מאכן די החלטות וויבאלד ס'איז די החלטה צו ארייננעמען נאך א נאך א therapist יעדע זאך איז נייע הוצאות, נייע פארברייטערונג אזוי ווי מ'וועט באלד גיין אין מאירי מ'האט אויפגעעפנט א חדר פאר autistic קינדער, יעדע זאך איז א החלטה און איך זוך נישט צו נעמען קיין החלטות אליין איך זוך צו נעמען החלטות מיט נאך. so ענק זיי נעמען זיך צאם יעדע וויפיל צייט? איינמאל א חודש, איינמאל אין צוויי. המלאי ווייס איז א גרויסער donor פון מעלו אויך פון די מאירים, ממש אלע שוין אפאר יאר וואס ער באגלייט די מוסד מיט גרויסע סכומים. ער האט גרויסע זכותים דא אין אלע קינדער וואס באקומען הילף. מ'דארף זיי אויך. פארוואס האסטו דא אזעלכע חברות אויף ענגליש? ס'איז דא דא קינדער וואס זיי קומען פון די, קודם כל פון די מאקאנא געגנט פון רוממה. וואס טוסטו מיט קינדער וואס רעדן ענגליש? מיר האבן טערפיסטן וואס רעדן ענגליש. אדער אידיש, אבער ליינען אויף עברית, די ביכלעך איז אויף לשון קודש. אהא, so זיי דארפן קענען אויך אויף ענגליש. אויף ענגליש אויך, צו וויסן די אלע therapies וואס מ'געבט דא. אמעריקאנער, ס'הייסט אפילו חסידישע. חוץ דעם זענען זיי מגלה זיין אז ס'איז דא שוין באלד א 20 קינדער פון אמעריקע וואס באקומען דא therapy אויף Zoom. דו ווילסט מיר זאגן ס'איז דא קינדער וואס נעמען אויף Zoom? דא ס'איז דא עלטערן עלטערן אין אמעריקע האבן מיר געזאגט חלק donors א חלק נישט קיין donors כ'האב דיר באלד געבן צו הערן א voicemail פון איינער וואס האט געגאנגען יארן אין אמעריקע גע spend שווערע געלטער און און ער נישט אנגעקומען צו און ער נישט אנגעקומען צו דאס ווייל דא איז וויבאלד ס'איז נישט קיין ביזנעס ממילא די גאנצע מטרה דא צו זען א קינד זאל באקומען די therapy, די הילף, ס'איז נישט משנה צו ס'מאכט געלט צו ס'דעקט זיך צו ס'דעקט זיך ווייסט נישט. נישט ווי די אמעריקאנער קענען עס ארויסשלינגען. okay. דאס איז א צימער פון די אלע toys וואס מ'דארף דא האבן פאר די therapies. okay. האט יוסי איצקאוויטש געגעבן פון Toys for You. שי. די גאנצע שלט, לאמיר זען. איז דא. שי יא. ער איז שוין געווען דא? יא ס'איז געווען דא, sure. וואנעט איז ער געווען? wow! ס'איז א toy store, א געהעריגע toy store. ס'איז toy store, דא איז דא toys וואס איז נישטא צו געטרעפן אין די געשעפטן, ס'איז toys וואס איז גוט אויף therapy, איז עקסטערע toys, אויך toys וואס יעדע toys האט א. ווער האט געזעצן און אויסגעוועלט די אלע toys? די טערעפיסטן, וואס הייסט? כ'האב נישט געמיינט איך גיי קומען אין ירושלים מאה שערים און איך וועל טרעפן א branch פון Toys for You. Toys for You האט אין בארא פארק, אין לעיקוואוד, אין מאנסי, אין ווילאמסבורג. אין ווילאמסבורג מאה שערים. דאס איז מיין Toys for You. ס'איז זונטאג אינדערפרי, נאך שוין גענוג צו האבן א קאווע. קומט אריין, שטעלט ער צו א קאווע אזוי עס דארף צו זיין. אזוי. שהכל נהיה בדברו. אמן. דאס איז מיין בעסטע חלק פון מיין שורה. יא, די געסעלעך, הא? יודא קארלינער בית מדרש, יודא אור החיים, דארטן גייט ארויף די steps. המקום ירחם. א גוטע פלאץ דא. פארשטייט זיך מ'האט געזען די מנהלים קומען, מ'זעט אז ס'דא א שיתוף פעולה, וויאזוי זאגט מען שיתוף פעולה? מ'זעט אז ס'דא, מ'ארבעט צוזאמען. מ'ארבעט צוזאמען מיט די חדרים, דאס איז די וויכטיגסטע point, דער מנהל זאל וויסן וואס מ'טוט אין מעלו, און די מעלו זאל וויסן וואס טוט זיך אין חדר, און דעמאלטס קען מען ימינה. פאר די קינדער. דא קומט מען אן צו די. דאס איז א בנין וואס אונז זענען יעצט אריין, אלול. אה, מיר, ממש א נייע פלאץ פאר ענק. ממש א נייע פלאץ פאר אונז, דאס איז יעצט אריין, מען האט אריינגעלייגט אסאך געלט. די פלאץ איז א special חדר פון מעלה וואס האט autistic kids פאר דריי levels, און פאר יעדע דריי קלאסן פון יונגלעך איז דא איין קלאסע מיידלעך, אזוי קוקן אונז אויס. דא האסטו אויך ר' זלמן לייב ווייס. איך וועל דיר זאגן, דא לערנען 25 קינדער, און פאר דעם איז דא דא דריי שטאק, פיר כיתות, חוץ פון דעם פאר יעדע כיתה האט נאך דריי rooms פון therapist. ער איז דער מלמד דא פון די קינדער. מלמד? א איינציגסטע חדר וואס איז special ed פון עקסטערע חינוך מיוחד איז אלט א מלמד אויכעט. ווייל די קינדער ווילן באקומען די זעלבע פרשה, די ווילן האבן א רבי פון א חדר, ער גיבט איבער די פרשה מיט א מורא'דיגע וועג. נארמאל, וויאזוי הייסט די חינוך מיוחד? special ed, יא? special ed, יא. נארמאל אין special ed נישט דא קיין מלמד? ניין, אין די קליינע כיתות איז דא נאר לערנס teachers. נאר אה, so ער איז וועלכע וועלכע כיתה ביסטו? ער איז אלע. זיי האבן דא אלץ לערנס מיט אזוי וואס מ'דארף אין די די חדר. יא. און אבער די קינדער יונגלעך דארפן האבן א רבי. יא. אזוי ווי די געהעריגע יונגלעך נארמאל. so וויאזוי ביסטו מחליט ווען צו גיין וואו? ס'איז דא געוויסע קבוצות, ס'איז צוטיילט אין קליינע קבוצות. אהא. און מ'דערציילט זיי די פרשה, ס'קומט פאר יום טוב, די ימים טובים, אלע זאכן וואס נאר וואס געהעריגע קינדער באקומען נארמאל. וויפיל איז דא אין יעדע כיתה? ס'איז דא א כיתה פון אכט, ס'איז דא א כיתה פון זיבן. דא ברענג איך יעדע וואך בילדער פון א געהעריגע חדר. יא. נארמאל אזוי ווי קינדער וואס מ'דערציילט זיי די פרשה מיט אלע פרטים, אה, אלע זיי זאלן וויסן. זאכן געהעריג. און ס'איז דא א כיתה, די גרויסע כיתה שוין לערנט מען שוין אפילו טייטש. ווייז מיר, ווייז מיר א כיתה וויאזוי דו זיצט און לערנסט מיט. קום מיר זען. דא גייט קינדער! וואס גייט זיין? חנוכה! ער ווייסט אז ס'גייט זיין חנוכה? wow! וואס מאכט מען חנוכה? וואס? מ'גייט אנצינדן חנוכה די מנורה! און וואס גייט מען שפילן? דריידעלעך! דער ער הייסט אהרעלע. ווער קען זאגן פאר אהרעלע שלום עליכם? אהרעלע שלום עליכם! דער מענטש איז א גאסט. ער איז געקומען א יאר איך געדענקען אז מ'האט נישט לאנג האט מען האט דער רבי דערציילט אז אברהם אבינו האט ליב געהאט אריינצונעמען וואס האט וואס האט אברהם אבינו אה ער ווייסט! לאמיר זען ווי אלע קינדער זינגען איי צו זיין איז איי צו זיין איז גוט לאמיר אלע טאקע זיין א ערליכע איד. איי צו זיין איז איי צו זיין. איך וויל די רבי זאל קומען נאכאמאל ביי די צהרון. שוין. איז אלע זאגן מיר א גוטן טאג. א גוטן טאג. דא מ'געט די קינדער באקומען דא 17 therapists א וואך איינס אויף איינס. דאס איז דאס האט מען געמאכט דא וועלכע ספאג אז די קינדער זאלן נישט אריינכאפן יעדע זאך גייט דא בטיחותי ווייסט בטיחותי? safe! יעדע קינד האט זיך זיין box, ס'דא קינדער וואס האבן אינעווייניג יעדע קינד האט זיך זיין box, מען הייבט אן בויען מיט אים א זאך אין די therapy, און ער איז ממשיך מיט דעם. סאו אפילו דאס איז דא, דאס פאר די קינדער, דאס האט מען געברענגט פאר די קינדער, אזעלכע זאכן, דאס דארפן יונגלעך, יונגלעך דארפן משתולל זיין, זיין צולאזט אויך, אזוי. די מוסד איז געווען פארדעם, איז ארויס צוויי וואכן פאר, ס'איז געווען א school פון גרויסע מיידלעך, און ארויס צוויי וואכן פאר אלול, מ'האט געדארפט דא אריינגיין אלול. האסט געהאט צוויי וואכן? צוויי וואכן האט מען געברענגט דא ארבעטערס 24 שעה, פון October seven זייער שווער צו טרעפן ארבעטערס, ס'קאסט זייער טייער. יא. מ'האט געספענדט אסאך געלט צו אוועקשטעלן די בילדינג אז מ'זאל קענען אריינגיין ראש חודש אלול און אנהייבן די חדר ווי ס'דארף צו זיין. די מלמד איז מבסוט. דא איז די מיידלעך school. אלו לראות בלבד. דאס האט געמאכט א עקסטערער א שמיד צו קענען מאכן די אלע זאכן אויפן דאך. א special מענטש נאר א פאר דעם. special מענטש, דאס קאסט זייער זייער טייער, דאס דארף אריבערגיין מיט א בטיחות. okay, און דא איז די קלאס. דא איז די קלאס, די מיידל קלאס. זיי האבן דא די קום מייקל קום ווייזן די דאס די חנוכה ליכט. דאס איז שבת די שבת מאמע. דאס לערנט מען זיי אויס צוזאמען שבת מאמע, ל"ט מלאכות, יעדע זאך, דאס איז אלע געפיל. וואס פיל איך יעצט? זי קען נישט, א קינד קען נישט זאגן, זיי זיי קענען נישט ס'איז אביסל מסביר מער זיין. organized ווי די אינגלעך. מער ארגינעל? מער organized, מער מער יא יא ס'מער ס'מער די מיידלעך פארשטייען דאס בעסער. יא. אה, so ס'איז יעצט אנגעקומען. ס'איז ווארים, פריש, פלייש. ס'איז יעצט אנגעקומען א ready portion פאר אלע קינדער. דאס איז lunch. Lunch, יעדן טאג. יעדן טאג פריש. Okay, דא האבן מיר נאך therapy room. דאס איז א צימער, דאס איז א room פאר זיצן עלטערן, קומט קומען עלטערן און מאכט א שטיין. Social worker, אה. דא קען מען זיך אוועק זעצן מאכן א ראיון. א פאדקעסט. א פאדקעסט. איינע פון די פראבלעמען פון די ASD איז תחושה. ווי זאגט מען תחושה? Sensitivity. Sensitivity. דאס איז איינע פון די זאכן וואס העלפט צו. אויב דו האסט א פראבלעם אסאך מאל מיטן טאג זיך בארואיגן, קום נאר אביסל רייז און מאך אזוי. ס'איז דא רייז, ס'איז דא בעבלעך, ס'איז דא חול קינטי. ס'איז דא אלע מיני זאכן. אדער האט ער דאס. די זאך. דאס איז די, אה, דאס איז די option וואס מ'קען אויפהענגען. מ'הענגט אויף דעם און די קינד הענגט זיך. אין די אנדערע צוויי האט מען נישט געזען די זאך. מ'האט עס נאכנישט אריינגעלייגט. די therapist זאגט אז any זאך וואס זי דארף, זי בעט פאר די, ס'וואלט געווען גוט פאר די קינדער, די מלמד מאכט זיכער מיט רבי יונה ס'זאל אנקומען right away. דא איז דא קינדער וואס ווערן זייער איבערראשט ווען איך קום. אה יא? איך קען כאפן א שפרינג. ס'דא יעדע קינד געט ארויס זיין זיין איבערראשונג מיט א אנדערע אופן. אדרבה לאמיר זען. ס'דא ס'איז פריערדיגע יאר געווען א אינגל. איך האף אז אלע גייען קריכן אויף דיר. ניין ס'איז געווען ס'איז געווען א פריערדיגע יאר א אינגל וואס כ'האב געענדיגט די פרשה כ'האב געכאפט א שפיי האב איך געוויסט דער קינד האט הנאה געהאט. א קינד האט זיך די פריערדיגע וואך נישט געפילט גוט פון די קלאס. מיר געקלינגען ערב שבת, ער וויל הערן די רבי, ער וויל הערן וואס וואס האט מען געזינגען די וואך, וואס א ליד האט מען געזינגען. כ'האב געדארפט זינגען מיט אים, איבערדערציילן די פרשה. איין קינד ס'איז געווען אונטן איין קינד שרגי, האט זיך געפילט נישט גוט די פריערדיגע וואך, האב איך געדארפט אויפהייבן די טעלעפאן, בשעת כ'האב דערציילט די פרשה, האט געדארפט הערן דאס אויף דעם אויף די אלע אנדערע therapies האט ער מוותר געווען, אויף דעם האט ער נישט מוותר געווען. כאטשיג ס'איז וויכטיגער די therapies, אבער פארן קינד איז זיין. די רבי, די רבי איז. די רבי איז די. טעסטע! איך ווייסן וואס א פרשה איז די וואך? וויי? וואס זעט מען? חומש בראשית, שמות, ויקרא, במדבר, דברים, און די וואך, וואס א פרשה? ס'איז נאך וישלח? דארף צוריק לייגן וישב. און וואס גייט זיין? ווען גייט זיין חנוכה? ווער ווייסט ווען גייט זיין חנוכה? נאך צען טעג. נאך צען טעג? ווי איז היינט? אוואו שטייען מיר היינט? י ד. ס'איז א לוח, זיי זעען יעדן טאג ווי זיי זענען, ווי זיי שטייען אויף די וועלט. א נארמאלער קינד, א יעריגער קינד זאגט מען, איך ווייס, מארגן קומענדיגע וואך. דאס דארף מען זעהן אלעס קלאר. יעצט אכטונג אויף די מויל, ניין, נישט ווארפן, נישט טשעפען א חבר, נישט שפייען, נישט בייסן, זיי זענען קלענערע, מען געבט נאך יעדע זאך, לערנט מען מיט זיי, דא איז דא א זייער אינטערעסאנטע זאך, א חדר מרגוע, חדר מרגוע הייסט א פלאץ זיך צו בארואיגן. Relaxing room. זעסט? העלא. מוישי. דא קען מען. יעדע מאל וואס א אינגל גייט אביסל, ווערט אביסל צו לעבעדיג. גייט מען אריין דא מיט אים. גייט מען נעמען מיט relaxing. בארואיגט אים, ס'איז נישט קיין שטארקע ליכט, מ'מאכט טונקל. מ'מאכט טונקל, רואיג. ס'בייט זיך די לעקטערס. יא. א סטענדער מיט א טלית, מיט א סידור, דאווענען, מודה אני. תורה ציוו שמע בני, שמע בני איז הערן. יעדע זאך דארפן זיי וויסן וואס זיי זאגן, זיי פארשטייען. א ספר תורה. זאל מאכן שענערע שול ווי ביי אונז. אפילו א צדקה פישקע איז דא. קוק דא אזוי. זעסט? וואס איז דא? זאג אחד מאך אחד. שמע. לאמיר זעהן. אוה, דער חדר איז א גרויסע חדר. יעצט ווען די עלטערן, די מאמעס באקומען א, יא, באקומען א איז א סדנה נאכאמאל. א workshop פאר די מאמעס. דאס קען מען זיך, זעצט מען אוועק א קינד אזוי, און. אוה! איך וויל מאכן א ביויא. קיין עין הרע, wow! So דאס איז איינע פון אפאר rooms וואס זענען occupational therapy, OT. דאס איז איין room, אט אזוי, דא האסטו נאך א room, אלעס OT, לאמיר זען, לאמיר זען צו ס'האקעט צו א כוסף. Bro! ס'איז good stuff! נחום תקום. נחום תקום. אה, נחום שטיי אויף. וויבאלד ס'קומען אין מעלו קינדער וואס ווערן אין נארמאלע חדר, אוטיסטע קינדער. האט די הנהלה מחליט געווען אז מ'עפנט אויף אזא חדר. וואס ס'וועט קאסטן האט מען אריינגעטאנצט. ממש נתפעל געווארן, בפרט פון די מלמד דא, אונז האבן נאר געזען די מלמד ארומגיין, but ס'איז דא כמעט 50 staff דא, די מלמד איז ברוך השם זוכה געווען צו א גוטע מלמד. ווי זאגט מיין טאטע, די קינדער, דער אינגעל דערציילט בעסער די פרשה ווי די אנדערע קינדער פון חדר. זיי לעבן עס מיט, יעדן יום טוב, יעדן פסח, יעדן איך האב מורא חנוכה. אז דאווענען אויכעט קענען זיי בעסער, זיי פארשטייען וואס זיי רעדן. כ'וועל זאגן נאך א זאך, האסט אריינגעטאנצן אין א גאנצע בילדינג, האסט גענומען א בילדינג, יא, 3 חדשים צוריק, א יאר, ס'האט גענומען, האסט אריינגעטאנצן אין א בילדינג, לא הפחיד אותך? האסט נישט מורא געהאט? מ'דארף טון. עס בורא, אז מ'האט מורא טוט מען נישט. 25 קינדער. 25 קינדער, האסטו דא דריי שטאק, 50 staff, מיט בערך 15 therapy rooms, אנדערע מינע. פאר יעדע פאר יעדע זאך. מיינע גוט. כ'האב נישט וואס צו זאגן. לאמיר גיין. איך האב א appointment אין מכבי, א אינשורענס קאמפאני אין מודיעין. מיר גייען נעמען ר' אשר אייזנבאך, א שותף פון אנהייב פון באגלייט די צוזאמען די מוסד, ער פארט מיט מיר אסאך חוץ לארץ, ער טוט און ער העלפט דיר אויכעט ביי די אינשורענס? ס'איז דא appointment וואס מיר געבן, מ'קומט מ'קומט אריבער, איז האב איך מיט אים א appointment אין מודיעין, מ'וועט אים אפנעמען פון עטרות פון די פון די bakery. Let's go. Let's go. געשמאק זה פה, גשמי ברכה. שלום עליכם. באס פון מאפיית געשמאק, כ'בין פון די מייסדים פון מעלה און א חבר הנהלה אין מעלה. ס'איז אמאל געווען א גרויסע מאפייה, א גרויסע bakery אין בית שמש, אלע ווייסן ס'איז פארברענט געווארן. טאקע? ווען? וויפיל צייט צוריק? פאר שבועות האט אפגעברענט א מאפייה. די יאר? די יאר. So דו ביסט נאר דא אפאר חדשים? איך בין נאר דא ממש פון פאר יום טוב, און פון דעם האפט מען צו ברענגען פרנסה, און ביז דערוויילן דער נדור אל השם השלם ווערט געמאכט אין so מעלה. למעשה דאס הייסט געשמאק, וואס טוט מען מיט די חלות פאר שבת? חלות אויף שבת, חלות אויף שמחות. מייקל עסטעפעס, דא האט מען דער סמנכ"ל וואס פארט ווי א נהג שדים ברוך השם, נהג שדים, ער פארט ווי א גוטע נער אז מען זאל אריינכאפן נאך אפאר location ים, למעשה זיצן אונז דא אזוי ווי מטוס, economy נישט plus, economy, און ס'גוטע צייטן. ווי פארן אונז יעצט? יעצט פארן מיר אין אינשורענס קאמפאני מכבי, זענען לעצטנס אריין אין ירושלים, מיר האבן שוין מיט זיי א, ווי רופט מען עס, א הסכם, אבער מ'וויל פארברייטערן נאך מער סערוויסן וואס אונז גיבן. מיר זענען זיך משתדל צו נעמען ווי ווייניגער געלט פון די עלטערנס. דאס וואס די קינדער מאכן שווער פאר די עלטערן אין זייער התנהגות און זייערע פראבלעמען וואס זיי האבן, און דאס איז דער גורל וואס יעדער איינער וואס איז באשערט דעם צער גידול בנים. אבער די שווערקייט אז די פראבלעמען זאל קאסטן עפרות זהב פאר די עלטערן, די און די קעשענעס ווערן אויסגעריסן יעדן חודש ווייל מען דארף העלפן און אמאל איז עס נאר איינע פון די קינדער און אמאל איז עס א שטוב פון 10, 12, 14 קינדער וואס דא איין קינד וואס קאסט אפ אזוי ווי די גאנצע 14. די ערשטע זאך וואס מיר האבן גענומען דעם policy גלייך ווען מען האט אוועקגעשטעלט מעלה, וואס איז שייך נישט צו נעמען פון די עלטערן, זעמיר מיר צו טון. די דער גרעסטער די גרעסטע זאך וואס מען קען העלפן פאר די עלטערן ווען מען ברענגט זיי אינשורענס. So אונז זענען יעצט אנגעקומען צו. די parking lot פון מכבי קאמפאני. מכבי אינשורענס וואס הייסט קופת חולים אין ארץ ישראל, און דאס איז basically די משרד ראשי, די main office, די headquarters. יא. וואי, גיב א קוק. דאס איז serious stuff. So דא קענסטו זען א list פון אלע זאכן וואס מען האט דא, איך האב נישט מיין mic. מכבי חרט על דגלו העזרה והמתן סיוע בכל תחום שהוא יכול, בתחום הרפואי שהוא יכול, לכל המגזרים. במיוחד גם למגזר החסידי חרדי. מכבי, גאנץ מכבי איז דא צוויי נקודה זיבן מיליאן מענטשן אין מכבי. מתוך זה, ירושלים והשפלה איז דא 700,000 מענטשן. אין די 700,000 מענטשן איז דא ארום 20% חרדישע אידן. דארפן זיי האבן א special נציג? דארפן זיי האבן נישט, אונטער מיר איז דא 18 נציגים. טאקע? יא, וואס אין די אלע שטעט, אין ירושלים בית שמש, מעלה אין רחוב חבקוק אין ירושלים האט א גוטן א גוטן, גאר א גוטן נאמען ביי די חרדישע עולם, אונז האבן באקומען גאר אסאך פניות, פארמאכט זיך מיט מעלה, אונז האבן פארשטאנען טאמער אונז ווילן גיין מיט די חרדישע עולם אין ירושלים, אונז ווילן גרעסער ווערן דארטן, אונז ווילן געבן גוטע שירות דארטן, דארפן אונז מעלה איז די ערשטע פלאץ וואס מען דארף פארמאכן מיט זיי. יעצט האמיר א appointment אין בני ברק מיט ר' משה בלוי. ר' משה בלוי איז וואס? ר' משה בלוי פון די גרעסטע אנשי חינוך ירושלים, ער פארשטייט קודם כל צו חינוך און ער פארשטייט אויך צו ער פארשטייט די וויכטיגקייט פון געבן therapy וואס פריערט, ער פון וואס האבן געזאגט גדל ווען מיר האבן געהאפנט מעלו, און א גאנצע צייט האלט מען זיך רעדט מען זיך דורך מיט אים אויף כל מיני cases וואס קומט ארויף. איך האב א meeting מיט אים איינמאל אין א תקופה, היינט האב איך אויך א meeting מיט אים אין בני ברק, נאכדעם גייען מיר אין א חדר אין בני ברק, מונקאטש הייסט די תלמוד תורה וואס מ'גיבט דארטן service אין די חדר, האבן געבעטן, זיי האבן געזאגט מיר האבן קינדער וואס מיר מוטשען זיך און נאר מעלה קען אונז העלפן אין די חלק פון ליינען, און מיר האבן געברענגט אין חדר א therapist, א פרוי וואס גיבט therapies אויב אזוי גייט יעדע חדר וועלן service אין זיין חדר. מיר האבן שוין נאך אפאר חדרים וואס מיר ווילן, מיר האבן נאך א חדר אין בני ברק וואס זיי ווילן, די חדר בעטן זיי אויך אז מ'זאל מער פארברייטערן, גיבן נאך מער therapies דארטן, אויף דעם האבן מיר אויך א meeting מיט זיי אין בני ברק. און יעצט גייען מיר אריין אין די אויטא. אונז זענען יעצט אנגעקומען קיין בני ברק, אונז גייען קודם דאווענען מנחה, און נאכדעם גייט מען וויזיטן ר' משה בלוי. גייען מיר. גייען מיר. ביז ווילאנג קען מען דאווענען מנחה? ביז ווילאנג קען מען דאווענען מנחה? ביז ווילאנג קען מען דאווענען מנחה? אוי מנחה. ביז ווילאנג. למעשה, פיין געווען די דאווענען דא. אביסל פאמעליך, אבער מ'האט זיך א עצה געגעבן. שיין געווען. דא שטייט הרב פינק און הרב בלוי. א גאנצע מעשה דא. מעלה איז א פלאץ בעיקר פאר ישוב הישן ירושלים, ס'דא קינדער, און ס'דא אסאך קינדער וואס האבן שווערקייטן אין התפתחות, ווי מ'רופט התפתחות אויף ענגליש? development. זאל זיין development, ס'דא א זאך וואס הייסט עיבוד מידע, מיין אויג האט קולט געווען וואס איך דארף טון, אבער דער מח וואס דארף עס איבערארבעטן, במילא גיי איך עס טון, איך דארף קוועטשן, איך דארף שרייבן, איך דארף ליינען, אסאך מאל געדויערט עס אים אסאך לענגער, און מען דארף עס אים העלפן ס'זאל גיין לויט וויפיל ס'דארף גיין. איך האב געזען אסאך קינדער וואס איך האב געשיקט דארטן, וואס האט אויסגעקוקט אז זיי גייען וואקסן אוטיסטים, און זיי האבן זיך דארטן, פלוצלינג האט מען געזען אז ס'איז אנדערש געווארן, ס'איז דא מומחים וואס אויף יעדער נושא פון התפתחות קענען זיי העלפן, און דאס איז איינע פון די גרעסטע זאכן אויף צו העלפן אז וואס מער קינדער זאלן קענען וואקסן ערליך און תלמידי חכמים, ווייל אז אלס קינד וועלן זיי עס נישט באקומען, וועלן זיי זיך נישט טרעפן דעם פלאץ אין ישיבה, וועלן זיי נישט קענען וואקסן ערליך, און אוודאי און אוודאי וועלן זיי נישט קענען וואקסן קיין בני תורה תלמידי חכמים. לחיים! גלייך דא! דא איז א מיטויער מונקאטש, דא אין בני ברק איז דאך נישטא קיין מעלה, אבער די חלק פון לערנען האבן זיי געפאדערט מען זאל ברענגען אין, האבן זיי געפאדערט זאל ברענגען אין חדר. אונזער ביי אונז איז א חדר וואס מען זארגט פאר יעדע זאך פון ווען דער קינד איז קליין, טאמער מען זעט עפעס א קושי אינעם קינד פרובירן מיר אים צו העלפן, נישט מיר זענען מומחים צו העלפן אבער פרובירן ברענגען. כל מיני סארטן זאכן, יעדע סארט שיטה וואס גייט ארויס, מיר זענען עס בודק, מיר טראכטן אז ס'קען העלפן, דער אינגעלע איז אריבערגעגאנגען אלע שלבים, אלע שלבים, און ער געבליבן די זעלבע זאך, ביז מהלה איז געקומען. איך מיין אז וואס איז דא דא אין ארץ ישראל איז דא אויכט אין אמעריקע, ס'איז דא דארטן גענוג עלטערן וואס זענען זיך מתמודד מיט זייערע קינדער און זיי ווילן אז זייערע קינדער זאלן מצליח זיין צו אין ליינען, צו אין הבנת הנקרא, צו אין קענען טייטש, קענען לעבן נארמאל, און זיי ווייסן פונקט וואס דאס קאסט, און איך מיין אז זיי וועלן קומען הערן דא צו פון די עלטערן צו פון דעם צוות וואס מען באצאלט דא, וועלן זיי נישט גלייבן, זיי פשוט נישט גלייבן, ממש פרוטות, נישט קיין, נישט סתם געזאגט, ממש פרוטות. טוב לי תורת פיך ס'איז גוט, טוב לי תורת פיך ס'איז זיס, מאלף בית זהב וכסף מער פון אלע געלט. איך קען זאגן בפה מלא אז אסאך קינדער וואס אונז האבן זיך געמוטשעט מיט זיי לאנגע צייטן, און איך קען זאגן אפילו יארן, איז מיט די ארבעט פון מכון מעלה זענען זיי ארויפגעקומען על דרך המלך מיט א קורצע תקופה, ס'איז געווען ממש לא יאומן כי יסופר אז אין אזא קורצע תקופה האט מען געזען אזעלכע שינויים ביי די קינדער. אין מעלה אין ירושלים קומען קינדער צו מעלה, אבער דא אין בני ברק קומען, זיי האבן געהערט אז ס'איז דא א גוטע therapy וואס קען העלפן פאר קינדער וואס זיי מוטשען זיך שטארק אין לערנען, זאג קום דא, מען דארף א צימער, מען וועט געבן א צימער, מען דארף אריינלייגן א טראמפאלינע מיט א מיט א נדנדה, א אוידע, ווי רופט מען עס אויף ענגליש? א swing. א סווינג, דאס בעצם מען ארבעט מיט קינדער אויפן מח כדי זאל כאפן דעם ליינען. למעשה ס'איז א מורא'דיגע זאך דא אין צימער, זי קומט דא צוויי דריי מאל א וואך, זי זיצט דא פון האלב ניין אינדערפרי ביז פינף אזייגער נאכמיטאג, און זי ארבעט מיט די קינדער מורא'דיג געטריי, ס'קען זיין קינדער וואס זענען אלט זעקס יאר, ס'קען זיין קינדער וואס זענען אלט דרייצן יאר, ס'קומען דא אויכעט בחורים פון ישיבות, זיי קענען נישט ליינען, נישט פון די נישט פון די חדר ניין, זיי קומען דא אריין, איז מאכט זיי פלאץ, זיי מכובד'יג נישט ווערן פארשעמט, שטילערהייט קומען זיי דא אריין, און זי הייבט אן צו ארבעטן מיט זיי, זיי דארפן תוך כדי די ליינען דארפן זיי טאנצן. און זאגן כל מיני זאכן, אזוי זי לערנט זיי אויס צו ליינען. צו עס אריינלייגן אין די מח. יא, ווייל לויט וואס איך פארשטיי ס'איז דא אזא זאך וואס הייסט חציית קו האמצע. חציית קו האמצע מיינט אז ס'איז דא אין מח ווערט צוטיילט אויף צוויי חלקים, און די קינדער וואס האבן א שווערקייט אין די ליינען, זיי קענען נישט אריבערפירן די אותיות פון איין זייט פון מח צו די אנדערע זייט פון מח. איך האב נישט געוואוסט דאס. דורך די טאנצן די טאנצן מאכט די חיבור. וויאזוי האט מען אריינגעטראגן אזא גרויסע זאך דא? יא דאס יא דאס איז דאס איז מעלה מעלה ווען מען דארף עפעס טוען א זאך טוען זיי עס ביזן סוף. יעצט איז געווען אסיפת הורים און מען האט געזאגט פאר די עלטערן מען האט געזאגט פאר אלע רביס אז אונז האבן אזא זאך ארגון מעלה און אונז געבן א שירות פאר די עלטערן א עקסטערע שירות אויפן ליינען פאר קינדער ביז אלע כיתות. שקויעך שקויעך אסאך אסאך הצלחה נחת סייעתא שקויעך. דשמיא. איך מיין איך דארף טאנצן אביסל כדי צו. איי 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 טיט. ס'ארבעט, איך כאפ די אותיות, ס'ארבעט. לגמרי. אוי, שוין די צווייטע, שוין, זעסטו? עפעס האב איך געדארפט צוברעכן. שמחתי ביום לי בית השם נלך, בית השם נלך. ושמחתי ביום לי בית השם נלך, בית השם נלך. מיר זיצן דא יעצט אין קופת חולים כללית, דאס איז די אינשורענס קאמפאני, בעצם די גרעסטע אין ארץ ישראל. 52 פראצענט פון ארץ ישראל זענען אין כללית. אה. so די האלבע איז דא און די אנדערע האלבע צוטיילט זיך אין דריי. אהא. און למעשה ווען מען האט געהאפט מעלה אין ירושלים, וואס שמואל קליין אפילו צאלט נישט מיט זיינע customers, יא, האט ער געדייגעט אז מעלה זאל מאכן א קאנטראקט, אפילו ווען דו האסט געזען די קליין בילדינג, ווען מעלה איז נאך געווען אין די קליין בילדינג, ער איז געקומען צו קענען העלפן אידישע קינדער, מאכן א קאנטראקט מיט כללית. נאך א point וואס ער האט מסדר געווען, אז אפילו אויף reading וואס גייט נישט נארמאל אריין אין develops therapy, האט ר' שמואל קליין געדייגעט אז מען זאל עס קענען געבן דורך די אינשורענס, און צוליב דעם האבן אויך אלע אלע אנדערע אינשורענס געקומען בזכותו אין דעם. וואס איז דא אין מעלה די זאך איז וואס מען שטייט אויף די אויף די מען רופט עס אן די מקצועיות די די די. אז ס'זאל זיין די די בעסטע, ס'איז נישט ווייל עס איז א פרומער היימישער קינד קומט אים צו באקומען, אנטשולדיג איך זאג עס, דו זאגסט חסידישע מעשות איך זאג מיסט. חוץ פון דעם עצם מטפל זיין, די שעות אהין און צוריק די וועגן איז צו געבן, ס'נעמט צו פון דעם קינד נאך צייט פון חדר, מען וויל מטפל זיין אויפן חשבון דאס דאס, ס'איז זיכער ווען ס'וועט זיין דא אין בית שמש. ס'איז שוין דא אזויפיל cases אין בית שמש אז ס'לוינט זיך צו עפענען? בית שמש ווערט געווארן יעדע וואך יעדע וואך א קלאס. איך ווייס אז רבי נתן קאפשיץ איז מען אמאל אריינגעגאנגען צו אים, געהערט רבי נתן קאפשיץ, א געשטארבענער אין פעלד, ברענגט מען א עגלה ערופה, שטייט אז מען וואלט געדארפט פארמאכן די בתי דינים, די בתי תפילות, און די לימוד, אלעס וואלט מען געדארפט פארמאכן, ארויסגיין און זיך משתתף זיין, און אלעס זאל זיין דארטן ביי די גרויסע צער, פארוואס? וועגן ס'גיסט זיך שפיכת דמים. זאגט ער, שטעלט זיך פאר וואס דאס מיינט קינדער מיט בחורים וואס זיי וואקלען זיך, צו האבן זיי שווערע שטיבער, צו זיי האבן האלבע שטיבער, צו זיי צוטיילטע שטיבער, ס'גיסט זיך דאך שפיכת דמים אין די גאסן, זאגט ער, דארף מען דאך ארויסברענגען אלעמען פון די בתי מדרשים פון בתי תפילות כדי צו קענען טון, איז א שאלה צו מ'דארף דא ברענגען מעלה, איז עפעס אזא שאלה? אלס organization האבן מיר גענוג ארבעט, אבער ווייל אונזער שליחות איז צו העלפן קינדער, און ס'קומען אריין קינדער פון בית שמש אויף ירושלים, און איך ווייס אז וויפיל ס'קומען אריין נאך דא אסאך מער וואס זיי קומען נישט אריין. ס'דא חושים וואס ס'שלאפט אין א קינד, און מ'שפירט עס אין כיתה, פון דעם איז מיך מונע פון צו שיקן, שיקן דא אין בית שמש איז האט נאך א פראבלעם, ס'איז נישטא פאר פרומע פאר פרומער עולם איז נישטא אוואו צו שיקן, כ'האב יעצט געהאט אין לעצטע תקופה געשיקט א א מאמע וואס מ'האט געמוזט שיקן א קינד האט נישט א קינד רעדט נישט אין כיתה גן א קינד רעדט נישט וואס וואס איז שייך מער ווי דעם, נאר געדארפט אנפילן אלע טפסים האב געשיקט די מאמע רוב טפסים האב איך אנגעפילט א זייער א ערליכע משפחה, א ערליכע פרוי, א שטוב מיט קינדער, גאר געטריי, גאר פיין, אבער די מאמע, זי איז נישט, זי איז נישט מוכשר צו, ווי זאגט מען, צו רעדן גוטן, ווי מען רופט עס דא מוז מען דאך קענען עברית אויף צו קענען דאס, און מען האט איר געפרעגט א שאלה, און זי האט נישט פארשטאנען גוט וואס מען האט איר געפרעגט, און זי האט געענטפערט, ביז א שעה מען האט געענדיגט דעם דאס, האט אפגעווארט אינדרויסן א ניידת משטרה, מיט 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 דאס ווייל עס האט געזאגט עפעס א זאך, צוליב די סיבה איז דא א זאך וואס מען זעהט, איז דא מאמעס וואס מען האבן מורא צו טוהן, זיי קענען זיך נישט דורכרעדן, ס'איז אזוי ווען איך זאל קומען אויף אמעריקע איז וואס איך מוז נישט טוה איך נישט, ווייל ס'איז נישט מיין שפראך, ס'איז נישט מיין דאס. לכאורה ס'איז די ערשטע מאל וואס כ'האב געטראפן א organization וואס האלט אויס משפחות וואס דארפן הילף מיט זייערע קינדער, און ס'זעט אויס ווי א קליניק א professional פלאץ ווי מ'קומט, ס'זעט אויס ווי א עכטע ביזנעס. נאכדעם ווער איך געוואר חוץ פון א organization איז ער א מנהל פון א חדר אויכעט. ס'איז אפילו געווען א אינגל דער מנהל, דער מנהל איז אנגעקומען. די חלום פון מעלה איז אזוי ווי דו זעסט שוין א איז שוין א מער ווי א חלום צו עפענען אין בית שמש אזוי ווי מ'עפנט אין בני ברק און פארשפרייטן מער אין בני ברק אז יעדער חסידישער אינגל יעדער פרומער קינד זאל נישט דארפן קומען זאגן ביי די דרייצן יאר אווי דער אווי איז מען געווען ווען ער געווען אינג זאל אים קענען העלפן וואס פריערט און אויף די העכסטע סטאנדארט. מ'האט די הגדרה איז געווען מ'האט אריינגעברענגט בארא פארקער מאה שערים מ'האט עס געמאכט אזוי שיין און א קינד קומט איינמאל, די קינדער פרעגן די עלטערע ווען גייט מען נאכאמאל? אט אויך יעצט איז דא אמעריקאנער וואס נעמען services אויך דא, וואס איז א זאך בפני עצמה. יא, דא האט מען צוגעשטעלט אז אין אלע חושים פון די מענטשן, פון דעם קינד, זאל אים זיין באקוועם, ער זעט גוט, ער הערט גוט, ער פילט זיך באקוועם מיט נארמאלע שפראך, מיט נארמאלע מענטשן. וויפיל קינדער האט מען שוין געהאלפן בערך? ס'איז שוין אריבערגעגאנגען אין די לעצטע צען יאר פון מעלה שטייען מיר איבער 15 טויזנט קינדער וואס זענען אריבערגעגאנגען דעם פלאץ וואס מען קומט פון גאנץ לאנד. רבי יונה, what a day! What a day!